Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Mirshaq, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer, arlawq, Christmas aryamq nar, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq pyeufle-euq garkawv mae. Aqmeq. Khoerjeq ngar tiqpov Christmas laer caf gar lawr. Tiq ghaq, aqburzaq tiq ghaq, aqyawf lafsawq za le. Nar lafsawq za-euq nar haeq gar, aqyawf-anr bifnaeq nar, aqyawf aqjox janr nga aernar, haeq gar soeqtsov taq-euq aryaev khoer mq yur-euq nar, lafsawq laer bidzae-anr nae caev-aq le. Aqyawf aryaev khoer mq taef yur nae lawr. Lafsawq teu aryaev taef bigeuf laer mae laf? Maqngeur-a. Ngar aermawf-eu-aq, aqduimaf Christmas janr-eu, aqmuiq muiq-eu laqkhaq caer lar paq-aer janr teu yawmuiq mae de. Aerkhawf nae haeq heulof-aer, or, aryaev marmar ni gaka le nga shawq. Haeq heugar heu hmq taef-a. Aerkhawf marmar ni shaqmar hmq nar, Sanqpaq Yeqsur mae. Aqmeq. Nuijeq-aq aersheq, aryaev taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq shaqmar mae. Aqmeq. Haeq gar iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu garkawv aqjeq garkawv nga laer, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq garkawv arlawq, พระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ laer irnov Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 17-anr keuvni tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Yaerbof teu garkawv, zirgar dzanrgar, aqjeq heu aqyawf pov yawf aer ma de. Aqjeq yawkawr kawr ir ma iqnan. Khoerjeq, haeq heu ngaq-euq tsuif nga. Ngaq-euq tsuif nar, ngaq-anr keuvle ngae haeq gar smrmir or, 12-anr teu beu smrmir or, toqle toqle dzm dzm mawq yaer mawq yaer jav jav tiqsiq tiqsiq ler ler pawq bae pawq bae uv uv nymq zaq nymq zaq tsawr tsawr mawq yaer mawq yaer ziq ziq nar, haeq gar ngaq 15-aq, ngaq 14-anr nar dziq yaer, ngaq 15-anr nar yaerbyan, teu nga ngaq paeqzaq yaerbyan kuq laer kur nar teugar nga. Nar gui ka lef nar, ngaq-euq aqda mawf-aq kawrtsuiq laer kur-a. Nar ngaq da tsuiq sov, nar ngaq-euq tsawrmyanr sov jeq, nar zaqyo nyiq ghaq uqshoe khoer-aq, sov jeq, jeq tsaq hawr-eu jeq muiq-a arlawq de nyiq ghaq lor. Nar teumirnae, haeq gar Maqtaeq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 17-anr keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsuif nga. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle mae laer, haeq gar Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr, di-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-eu mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr, shir-eu gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Haeq teu-aq, Yeqsur Kali-euq tsuif mae arlawq. Khoerjeq nymq-mr gui laer ghae-aq, Yeqsur aqjeq nga laer ardanq bae ngae aqjeq pyeuf nga laer, Miqyaer pyeuf-eu laer laf-aq deuvzaq khof de. Miqyaer pyeuf-eu khoer aqjeq nga. Haeq gar arsaq saq-ir gar maqkeuv-ir mirnae-aer, deuvzaq 7-anr arsaq saq-ir gar de, tsawrhaq lof-aer pyeufle-euq mae. Miqyaer-aq aer-sher, tsawrhaq pyeufle-euq mae. Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq khoerghaq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq pyeufle-euq mae. Aqmeq. Khoerjeq mirtsaq khoertav Miqyaer pyeuf gar nae tsawrhaq pyeufle-euq nuighaq maqjawr-a de tiq ghaq-iq. Aerkhawf tsawrhaq pyeuf gar nae Miqyaer pyeuf mawf-eu tsawrhaq jawr mae laq? Tsawrhaq pyeuf gar nae Miqyaer laer bikur-eu myav duidui-a. Haeq yawjeq majeq, คำว่าพระ aernar teu dawqtsuif aqjeq laer javla aernar Miqyaer laer aermawf-a. พระองค์นั้น พระองค์นี้ aernar Miqyaer khoerghaq heughaq laer yawjeq majeq, พระเยซู laer aernar Miqyaer Yeqsur laer aermawf nga lawr. De tsaq mae, Yeqsur-anr kur-aq. Aerkhawf nuighaq-anr kur-eu tsaq mae laq? Aqdir aernar, nuighaq-anr kur-eu maqtsaq gar kurluf-a. Nuighaq-anr kur-eu maqtsaq gar bi kurluf-a. De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur taef-aer aqdir Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer sheq. Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq pyeufle-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, heu nymq-mr Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqyawf-euq Yeqsur-euq tsuif arlawq tiqkawv lof-aer gui ma. Tiqkawv lof-aer turnaeq lafsher yawzeu baw lafkhoer de. Tiqkawv lof-aer khoerjeq Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma de nar, ghawqmyani gui-awr nae irnov dzawgeuf-eu ngaq jeq aer le de, ngaq jeq aer-awr nae, aqdui-anr aqjox taf nya laer tiqkawv lof-aer ja sawr haw ma arlawq de. Haeq Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Sanqbof heu-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu Daqbir-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq tsuif mae. De nymq-mr gui ghae laer ghae-eu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaq mae laer aernar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer pyeuflar mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr zmq-awr nae, tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf guiqlanq bi zale laer aertaq nga. Nar Daqbir-euq zaq mae laer aernar, heugar Yeqsur-aq, Daqbir-euq dzoeqdzaq za mae, Daqbir-euq nuirmanq za mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Aqbyaqhaq-euq zaqyo hawr-eu Daqbir-euq zaqyo laer aer-eu-aq, aqdui zaq nyiq-anr nae gui-aer ma. Aqbyaqhaq-euq zaqyo-aq Irtsav mae, Irtsav-euq zaqyo-aq Yaqkov mae, Yaqkov-euq zaqyo-aq Yurdav hawr-eu aqyawf-euq maernmr deuq mae. Aqkaq lof-aer maqgui nya arlawq, aqkaq lawnmr arnavni awq maqsiq. Smrmir-or, or teuqle teuqle dzmr dzmr maqya, ngaq aer ma, ngaq da mawf-aq kawrtsuiv laer kur-a, kawrtsuiv tsuiv sov sov jeq jeq tsaq laer kur ghae beu. Ngeur lawnmr aqkaq lof kur-eu nar-aq, Aqbyaqhaq, haq Irtsav, tsav Yaqkov laer kur nar-aq arnavni awq-eu arlawq. Aerkhawf, aqcawq nae heulof boftaq lof heulof yagui nga. Khoerjeq aqcawq-eu gharduq-aq heu gardanr maqtsoeq-a. Yuf yoer ler-a. Aerkhawf aqkaq gharduq-aq, aer ma, Irsaqleqlav tsawrhaq jir aqdui aqkaqzaq lawr dur nga, tsuif gui gar zawr taq huiq-a. Aqkaqzaq aqzanr oer aertawq nar mar dzaeq tsuif gui gar zawr taq huiq ma nae arlawq. Haeq nymq-mr deuvzaq smr nae par gui ghae ma. Yurdav-euq zaqyo-aq, Taqmaq or nae daefle-euq Peqle hawr-eu Zeqlar mae. Peqle-euq zaqyo-aq, Heqzaqloq mae. Heqzaqloq-euq zaqyo-aq, Lamq mae. Lamq-euq zaqyo-aq, Aqmirnaqdar mae. Aqmirnaqdar-euq zaqyo-aq, Naqshoq mae. Naqshoq-euq zaqyo-aq, Saqlaqmoq mae. Saqlaqmor-euq zaqyo-aq, Laqhar or nae daefle-euq Borzav mae. Borzav-euq zaqyo-aq, Lurta or nae daefle-euq Orbaev mae. Orbaev-euq zaqyo-aq, Yeqshaer mae. Ngar aernaeq nya haeq gar bof tur taq-euq hawr-eu kawvtsaev taq-euq teu-aq, zaqmiq aqbur-euq tsawrmyanr nga. Aqdir aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf tsuif gui ngae, zaqmiq aqbur-eu tsawrmyanr maqanr law-a de. Aerlawr khawf Miqyaer zaqmiq aqbur-euq tsawrmyanr jir bibof-anr taq-euq teu-aq, Miqyaer zaqmiq aqbur khawf zmq mae. Aqbur deuq aqmeq laer teunav maqtser aer mae laer dur-eu ma. Nar tiqdzer dzaq-anr ya aer nar haeq, heugar anr taq-euq tsawrmyanr heudeuq de, aqyawf ghaq aqyawf iqnan aryamq maqjav nga. Tsawrmyanr heudeuq muiqjir shawrjir tsaqjir laer taef-aer maqngeur, arnavni jawf-eu arnavni doer-eu tsawrhaq anr-eu maqsiq. Yawjeq maqjeq aer ma, irnov arcuiv haw-ir ma. Aerkhawf nymq-mr haeq gar deuvzaq khof-anr nae par keuv ghae ma. Yeqshaer-euq zaqyo-aq, sanqpaq Daqbir mae. Sanqpaq Daqbir-euq zaqyo-aq, Sarlomoq mae. Sarlomoq-euq aqma-aq, Urliryav-anr tiqzanr ir-euq mae. Sarlomoq-euq zaqyo-aq, Leqhorbaq mae. Leqhorbaq-euq zaqyo-aq, Aqbiryav mae. Aqbiryav-euq zaqyo-aq, Aqsar mae. Aqsar-euq zaqyo-aq, Yeqhorsaqpar mae. Yeqhorsaqpar-euq zaqyo-aq, Yorlaq mae. Yorlaq-euq zaqyo-aq, Urzir mae. Urzir-euq zaqyo-aq, Yordaq mae. Yordaq-euq zaqyo-aq, Aqgav mae. Aqgav-euq zaqyo-aq, Heqzeqgir mae. Heqzeqgir-euq zaqyo-aq, Maqnaqseq mae. Maqnaqseq-euq zaqyo-aq, Aqmoq mae. Aqmoq-euq zaqyo-aq, Yorsiv mae. Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae, Yorsiv-euq zaqyo-aq, Yeqkornir hawr-eu aqyawf-euq maernmr deuq daefle-euq mae. Haeq gar tiqtsaev par gui ma arlawq. Deuvzaq 12-anr nae, Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae ghaq-awr nae, Yeqkornir-euq zaqyo-aq, Shaqtirlav mae. Shaqtirlav-euq zaqyo-aq, Zeqlurbaqbeqlar mae. Zeqlurbaqbeqlar-euq zaqyo-aq, Aqbirur mae. Aqbirur-euq zaqyo-aq, Erlirkmq mae. Erlirkmq-euq zaqyo-aq, Aqzor mae. Aqzor-euq zaqyo-aq, Zaqdov mae. Zaqdov-euq zaqyo-aq, Aqcmq mae. Aqcmq-euq zaqyo-aq, Erliruv mae. Erliruv-euq zaqyo-aq, Erlaqzaq mae. Erlaqzaq-euq zaqyo-aq, Maqtaq mae. Maqtaq-euq zaqyo-aq, Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaqyo-aq, Maqli-euq khaqdzerzaq Yorsaev mae. Kali laer kur-eu Yeqsur-aq, Maqli-anr nae daefle-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-anr nae Daqbir-anr keuvni 14 tsuif byan-eu mae. Daqbir-anr nae Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae keuvni 14 tsuif, Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae-eu ngae-anr nae Kali-anr keuvni khawf 14 tsuif byan-eu mae. 14 tsuif, 14 tsuif, 14 tsuif laer aernar, Aqbyaqhaq-anr nae Yeqsur oekeuv armyav tsuif byan nya. 14, 14-aer smr, smq pov nar, 42 tsuif, de, 42 tsuif. De teumirnae, teu-aq Yeqsur, Aqbyaqhaq-anr nae, khoerjeq Yeqsur-euq zir-anr de, nyiq tanr khof-eu lafkhoer. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq 50 60 tsuif teu-aq, maqsiq, arma yawcuiv nya siq arlawq haiq gar, guiqlanq sharma nymq-mr arlawq gar dzawgeuf-eu jeq maqyur dovlaf-ir heu. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq yawqdawq navluf dawqtsuif naf-awr gardanr tsoeq-eu mae. Iqnan ngaq ha Sanqpaq Yeqsur-euq tsuif, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-euq gar nae, ngaq ha-anr aqjox taf-eu nga, ngaq ha aqjeq ya dzawgeuf la. Yeqsur daefle-euq gar nae ngaq ha aqjeq hawmawr nae Yeqsur-aq aqdir Miqyaer nga laer hawdov nyani gharduq, iqnan maeqlanq kale naeqlaf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuir nya taef-a de. Maqsiq heugar artiq ghaq nav-euq tsawrmyanr yamawr lawq maqsiq, uqshoe tsuif gui gar lawr. Maqmawr-a laq? Nar, khoerjeq tiq ghaq nav lawr. Nawr zaq jawr-eu aqjox-aer zaq jawrle ngae aqjox myanrnaeq paq nga laer maqsiq nya nar heugar khawf haw nya mae de. Aerma, arhu ba yaerbof lafkhoer aqjeq jeq laer kur nga laer Maqtaeq deuvma 1-eu lafkhoer, hae Sanqpaq Yeqsur teu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Daqbir-euq dzoeqdzaq za nga, Daqbir-euq nuirmanq za-euq. Nar, yaerbof lafkhoer, Maqtaeq sanqbof lafkhoer taef maqngeur, Lurkaf lafkhoer tawv-eu Yeqsur-euq tsuif gui taq-a. Aerkhawf Yeqsur tsuif gui taq-eu khoer aqjox beugar nga laer aernar, Maqtaeq sanqbof lafkhoer-aq, Yeqsur-euq tsuif Daqbir-anr nae oe-euq khoer Yorsaev dzer pawdzer nae oe-aq. Uqshoe Maqli-euq khaqdzerzaq Yorsaev mae laer, teumirnae Yorsaev-euq tsuif nga. Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer anr-aq, aerkhawf Lurkaf sanqbof lafkhoer anr nar Maqli-euq tsuif arlawq. Teumirnae Maqli khawf ngeur, Yorsaev khawf ngeur, Daqbir-euq aryoeq anr nga. Daqbir-euq arjeuq arca arlawq, Yurdav tsawrjeuq nga, aqyawf ha paeqzaq arlawq de. Teumirnae, yaerbof lafkhoer, Maqtaeq sanqbof lafkhoer hawr-eu Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer Yeqsur-euq tsuif nga arlawq. Teu dawqtawvluf aqdui aqjeq dzawgeuf par ghae la aernar, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq mae laer aer sher. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 17 lafkhoer yawluiv luiv-aer ya aer nar, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu khawf shiqshaq pi-awr nae tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae arlawq. Uqshoe ardanq baelar ngae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae-euq ghoeq-awr keuvni gui maqlawr arlawq. Haeq teumirnae Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq gar nae arlawq, aqdui dzawgeuf-eu jeq, heumyav jeq irkar-euq ardanq bae-eu jeq heulof mae. Miqyaer-aq sarjax zif-awr kharaer taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae laer aer sher. Aqmeq. Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf-a de, Miqyaer-aq mrma laer aernar mr-eu Miqyaer ma. Cawba ma laer aernar cawba naeqlaf-eu Miqyaer mae. Lavsav taqnaeq ma laer aernar lavsav taqnaeq laf-eu Miqyaer mae. Ngaq nae heumyav maqtser gm ma laer noeq ma. Miqyaer-aq bif ma laer aernar bifnaeq laf-eu Miqyaer mae. Gm lar mya nyi paq geuf huiq ma gm lar mirnae. Teumirnae, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq sarjax zif-awr kharaer taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าสัตย์ซื่อและทำตามพระสัญญาของพระองค์ Yaerbof lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq shiftanr jeq dzaeqni, shifpar dzaeq jeq dzaeqni jav nga jeq. Nar Miqyaer mrbyan duidui laf mae. Nar nymq mr khawf mrbyan luf mae. Aqmeq. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aernar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu teu khawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer mrbyan jeq pyeuf mae. Tiqghaq nav povtser haw ngaq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tafler-awr nae 330 pov aertaq nga jeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aerkeuv taq-euq 330 dzaeq khoer byanlar duidui-awr nae, myaqmyaq byanlar taq mae. Aerkhawf maqbyanlar jir-euq jir jav. Aqjeq tsaq, yawjeq majeq aerngae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer aer-euq lof-aer, yapyeuf lar-awr yabyanlar mae. Ardanq bae ngae pov aqyawf daefle mae laer aer-eu lof-aer, aqyawf daefle-euq mae. Aqjox nga laer aernar, haeq Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq khoer lawr, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr sarjax dzaqtaq. Ardanq bae-eu deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer, aqyawfnyaf iqbax mr-awr nae, arlawq, aqyawfnyaf iqbax mr-euq mirnae, caevzaf ir-euq mae. Guv-eu jeq, shafdawr-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, daqga-eu jeq keuvle-aq. Ngar aernaeq nya, nawr guv-eu, nawr khanqlanr-eu, nawr daqga-eu teu aqjeq mirnae la laer nar, iqbax baqdanae mirnae. Haeq, aqdui iqbax yurdzae-awr nae, aqdui shafdawr-eu jeq, aqdui daqga-eu jeq, aqdui guv-eu jeq-anr yurdzae-eu laer Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shirdan naeqlaf-eu mae. Aqyawf-anr jan-awr hageuf ngae tiqjawr, aqdui guv-eu jeq shafdawr-eu jeq yurdzae naeqlaf-eu mae. Haeq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawfnyaf arpaf gufdm gar jeqzaq saef-awr nae, bawkhov nae gheudm naeq-a. Arpaf teughaq mirtsaq khoertav jav-eu uqduq, khoerjeq uqduq tanq-eu zanr nga. Arpaf teughaq tiqkhaer larkhaeq nar pyaq ir-a. Aerkhawf, aqdui Kalizaq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawr jir-euq mirnae, shafdawr-eu jeq piqtaeq naeqlaf-awr shaqdzaeq jir naeqlaf-eu mae. Gaeq teumirnae, haeq teugar aertaq, ardanq bae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer, zaqmiq-eu zaqyo-aq, arlawr-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, arlawr-aq, zaqmiq-eu zaqyo-anr aqkuir nuiv-anr tov taef-a. Zaqmiq-eu zaqyo laer taef-aer aqjeq ghae aerlar aernar, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, zaqyo aqli-anr maqghoe ni, zaqmiq aqbur-anr nae daefle-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, arlawr-euq uqduq-anr yanawq pyaev mae, naef saqdaq-anr uqduq-anr yanawq pyaev mae, naef saqdaq-anr ghaqler mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Aerlawr khawfni-aq, Sanqpaq Yeqsur khawfni-euq arlawr nae aqyawf-euq aqkuir-anr bi tov nar mae, darkawq lafyaq-anr bi tafsaef-eu. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur smq nan nar ghofdaef lar mae. Aqmeq. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, lmqbymr-anr ghaqler-awr, aqyawf ghofdaef lar-euq khoer-aq, haeq, aqyawf zaqmiq-eu zaqyo mae de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer byanlar-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav daefle-aq, nar khoertaef maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nae sarjax dzaqtaq aqjox byanlar nga aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae aer-aq, Ngar nawq-euq or nae tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq bi keuv ir ma laer aer-euq khoer, haeq Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoer aqdui Aqkaqzaq-anr keuvle mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur janlar ngae, aqmeq. Haeq teumirnae heu khawfni-euq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer mrbyan-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar Daqbir-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer byanlar-aq, Daqbir-anr sarjax aqjox dzaqtaq nga aernar, nawq-euq nuirmanq-anr nuir-eu tsawrhaq maqjawr-aer maqbyov ir-a laer aertaq-aq. Nawq-euq nuirmanq-anr nuir-eu tsawrhaq maqjawr-aer maqbyov ir-a laer aertaq-euq khoer-aq, aqyawf-euq tsuif de sanqpaq-eu dzoeqdzaq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 586 jav ngae cuq ir-aq, Daqbir-euq nuirmanq laer maqpar jav mae. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 500 khof yar khof jav ngae nae. Teumirnae teudawq maqpar pyeufler nga laer aer-aq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, daqbyanr sarjax dzaqtaq khoer byanlar mae. Aqmeq. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav yarzir dzoeqdav lef mae. Nymq-mr khawf dzoeq-awr, mqmaq maqbyav yarzir keuvni dzoeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae daqbyanr sarjax dzaqtaq-euq khoer maqbyov-ir-aq byanlar-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Irsaqyar lafkhoer aqjeq-a, miqdav dafshawr tiq ghaq naeq-aer maqyuf taf haw-euq zaqmiq aqbur tiq ghaq, aqli tiq ghaq ciq-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-awr, aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer yakur taef-a laer aertaq-euq khoer, haeq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu laer ghae ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aqjeq laer naeqlaf laer, Maqli-aq, zaq tiq ghaq tsaevler-awr nae yawshawr saflar-euq baoq nae, aqyawf-anr aqjeq laer yakur naeq taef-a laer aertaq laer, Ermaqnoeqlar laer yakur taq taef-a. Haeq teumirnae, Miqyaer-euq dawq tiqdeuv sar tiqdeuv sarjax dzaqtaq-eu khoer, arlawq, sarjax dzaqtaq-eu khoer byanlar-aq, haeq yaerbof heu nyiq pav jav, yaerbof yawoer aer sher, yaerbof yawshuif, yaerbof yawshuif nar Yeqsur yawrzaq lof-aer daefle mae laer, mawrner kuv-anr zaqnanq Yeqsur lof-aer daefgar aermawf-aq, yaerbof yawoer-aq yawrzaq lof-aer daefle mae laer toeqmaeq naeqlaf-awr, yaerbof yawshuif ghaq de, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov arlaq jaqshir lof-aer zaf kali gar toeqmaeq naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae yaerbof heu-aq, tiq ghaq-euq nyiq yamq-eu garkawv nga de. Sanqpaq Yeqsur ardanq bae ngae pov-aq, yawrzaq lof-aer daefle-awr, nyiq pov tiqpov arlaq jaqshir lof-aer zaf kali mae. Ardanq bae ngae pov Yeqsur yawrzaq lof-aer daefle mae aer lof-aer daefle dzeur-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov arlaq jaqshir lof-aer zaf kali mae aer lof-aer zaf kali mae. Haleluya! Nar teumirnae haeqgar dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-aq sarjax zif-awr kharaer taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae laer, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 20 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taef-aer taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq yawqdawq navluf yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Ngaq maeqnaeq tiqpov aer de, Miqyaer dawq yawqdawq navluf kharaer taq-euq lof-aer yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Hae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Aqjeq nga laer nar, tiqkawv lof gui ma. Yeqsur-euq garkawv-aq dawqmawq dawq-oer maqngeur-a. Aqdir pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq mae. เรื่องราวของพระเยซูไม่ใช่เป็นนิทานปรัมปรา แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ De, hae, khoerjeq dzeurlaf ngae, bala oeqsiq-anr ngar aqkaqzaq 35 ghaq byanni sheuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu Baeqlaeqhaeq meuq-eu mawrner kuv-anr ir maqde. Teumirnae Yeqsur-euq garkawv-aq dawqmawq dawq-oer yawduq maqbaw-eu maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae. Aqmeq. Nar aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq ประวัติศาสตร์ laer aernar, kharcuiv nyiq jeq ya aer nya. Aqgar pyeuflar-euq nga, aqmyan pyeuflar-eu la? Hae, aqdui Kalizaq Yeqsur daefle-euq khoer aqgeu gar pyeuflar-a laer aer nya ma laq? Aqgeu gar daefle-aq, mirtsaq khoertav mae. Irsaqleqlav mirkhanq laer aernar, taqvir eqciq-a-anr-a de, gaqlaqner micoer-a de. Teumirnae tiqghaq navnav ghovshaw lef-a. Kalizaq teu-aq, paqlaq-euq zanr-a laer maqngeur-a. Ghovshaw banq-a. Yeqsur Kali-aq, ba Aqmeqlika mirkhanq-anr Europe daefle-eu maqngeur-a. Taqvir eqciq-a Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-aq. Yeqsur-aq aqdui lof-aer ghae mae-eu ngeur nga. Paqlaq deuq janlar-awr nae, arlawq aqdui-anr par maeq khoflar-eu mirnae haeq gar, yawawq awq-aer haw-awr nae paqlaq-euq zanr laer aer-eu teu maqtsaq. Aqdir aernar, aqdui gaqlaqner-euq Miqyaer ma. Aqmeq. De, mirtsaq khoertav Irsaqleqlav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr, arlawq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, mawrner kuv-anr jawf duidui gar, irshaqzaq khawf hawmawr le nya, smrmuiqzaq khawf hawmawr le nya-eu, sanqpaq-euq jawrnymr-anr daefle lawnmr-aq, sanqpaq yawgor deuq lawnmr-anr lemawr nya nga lawr, irshaqzaq lemawr nya mae laq? Maqlemawr nya. Aerkhawf, aqyawf mawrner kuv-anr daefle-eu khoer-aq, aqdui aqyawf naeq-aer bi lemawr-eu laer. Aqmeq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-aq, dawqmawq dawq-oer garkawv mae laq? Maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae de. Nar aqmyan pyeuflar laer aernar, iqnan haeq tsuif nuikhof armyav khof khawvlar nga, Eqdiq armyav khof khawvlar mae. 2024 khof teu Sanqpaq Yeqsur-euq arkhof-a teu. Aqmeq. Teumirnae mirkhanq khanqlan ni gmr tsaq khawf, aqgeu mirkhanq-anr ir khawf, Taiq mirkhanq-anr nga khoerjeq paw sawq-awr khawf zmq-eu, kaw sawq-awr khawf zmq-eu, aerkhawf mirtsaq khoertav nar myaqmyaq nya Yeqsur arkhof teu zmqdzaeq nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq maeqhu hawr-eu nymq-mr arkhof guidav laf-eu heu, 2024 khof, 2024 khof laer aer teu-aq, aqmyan daefle-eu la laer yawqnan navluf toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur-euq garkawv-aq, dawqmawq dawq oe maqngeur-a de. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae. Aqgar Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 17-anr tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-anr nae Daqbir-anr keuvni 14 tsuif byan-euq mae. Daqbir-anr nae Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae keuvni 14 tsuif, Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ghae-euq ngae nae-anr nae Kali-anr keuvni khawf 14 tsuif byan-eu mae. Teumirnae, haeq heu-aq zirgaq zanrgaq-eu lafkhoer anr-a de. Irsaqleqlav tsawrhaq aqgeu gar nae baelar nga aernar, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, nar khoertaf nar, aerma Morseq jawrlar, yarkhaq dar-eu tsawrhaq jawrlar nar, sanqpaq khoerjeq Sawrluv jawrlar, Daqbir jawrlar, nar khoerjeq Sawrlaqmoq jawrlar laer nar, binyaef ghae-awr nae nar ghof khof lar-eu nar, Yeqsur keuvni nar, dawqtawvluf armyav tsuif nga laer, 42 tsuif. Khoerngae yamq-anr taef-aer gui-eu de. Khoer-euq maeqhu khawf maqgui. Yeqsur daefle-euq nar maqgui tsaf lef-eu khawf, aqyawfmaf taef-aer aer jav-eu yaf khawf 42 tsuif byan-a arlawq. Teumirnae iqnan keuvni de, mirkhanq-eu zirgaq zanrgaq, mirkhanq-eu garkawv povtser haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr dawqpae taq-awr, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq-aq, mirtsaq khoertav-euq zirgaq zanrgaq-euq ghanrcae nyiq pav-aer, iqnan keuvni arnan aryamq sawr-eu teu de, Yeqsur maqdaefle myavnav armyav khof jav ngae nae laer sawr-awr, haeq iqnan sawr davlaf nar Yeqsur daefle-awr nae armyav khof khawvlar nga laer sawr davlaf teu aqjeq toeqmaeq naeqlaf nga aernar, Yeqsur-euq garkawv-aq, dawqmawq dawq oe maqngeur-a. Aqmyan pyeuflar-eu nga, aqgar pyeuflar-eu la laer toeqmaeq naeqlaf-eu teumirnae, aqdui Kalizaq jan-eu-aq aersheq, yawduq baw-awr nae janluf-eu ma. Aqmeq. Hawsher aqkazaq-or, aqdui Miqyaer-anr jan-eu heu-aq, Kalizaq geuf-eu heu-aq, yawduq baw le. Dawqmawq dawq oe jaqmyawf maershuir jan-eu maqngeur, marmarni jan paq-aer ghae-eu jan-eu tsaq gar aqdui jan ma laer bimawr mawf nya. Aqmeq. Haeq gar jawr-eu deuq Irsaqleqlav mirkhanq aqsur sur ghaq ir mawf nya. Ir ma laer aer tsaev aer maqngeur nga ha. Nuijan ma ir mawf-eu taef nar khoerjeq nuijan-anr nga lawr. Tiqnan ir mawf mir-a, ir ma laer, nuijan mawf-anr gar aqsur ghaq pyeuflar lar jeq deuq. Ngar ngeur lawr nar yawqghaq navluf bafdir naeqlaf paq laer dur-eu tiq ghaq maqbaf dir-eu, nuijan yawteq nga siq, nuijan anr lar. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax khaqdzaq taq-euq lof-aer bipyeuf lar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui jan-eu heu-aq, dawqmawq dawq oe garkawv maqngeur, aqdir pyeuflar-eu zirgaq dzanrgaq mae. Nar aqyawf-euq dawq lafkhoer aertaq-euq maqpyeuflar-eu maqbyan lar-eu yawqjeq navluf ya pyeuflar-eu ya byan lar mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq teu-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu Miqyaer-euq sarjax pyeuf-eu mae. Arlawq, hae smr jeq tiqjeq-anr irma nymr pov-aq de, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-euq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Aqmeq. Nuighaq maqjawr-a te. Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-aq, tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq Yeqsur Kali mae. Tsawrhaqzaq myaq ghawqmyani mirkhanq doeni, Miqyaer laer bi kur mawf nga, Miqyaer pyeuf mawf nga, maqpyeuf nya. Yeqsur tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur-anr uqduq tanq-eu geur mae. Aersheq, Miqyaer mirnae uqduq tanq-eu geur mae. Haeq heugar, Miqyaer, arlawq, tsawrhaq pyeufle-euq ghaq Yeqsur Kali mae aernar, aqyawf aqsur ghaq nga aernar, Aqbyaqhaq-euq zaqyo laer aertaq. Aqbyaqhaq-euq zaqyo laer aernar, aqjeq laer aermawf la aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr zmq-awr nae, mirtsaq khoertav kharjawr yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq bikeuv ma laer aertaq-euq khoer, iqnan Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, Yeqsur baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq zaluf ma. Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoer aqdui aqkaqzaq jir zaluf ma. Aqmeq. Haeq khoertav-aer maqngeur arlawq, khoerjeq Miqyaer pyeuf khawf tsawrhaq pyeufle-eu teu, khoerghaq aqsurghaq la nar Yeqsur Kali teu Daqbir-euq zaqyo nga. Daqbir-euq zaqyo aernar aqjeq laer mawf-a laer, nuirmanq za-eu ghaq, dzoeqdzaq za-eu ghaq, shiqshaq jir paw-euq nuirmanq-aq aqdir aernar, aqyawf-euq khoerjeq AD, BC, Yeqsur maqdaef le minav-aer ngaq yarkhof yarkhof jav ngae nae byov mae. Aqyawf nuirmanq byov mae. Aqcawq nae bideuv dzaq-awr nae bideuv pyav-awr nae, aerlaw hawrkhawf ni-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shiqshaq, aqyawf-euq lafju, aqyawf-euq arjeuq arca nae daefle-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae Daqbir-euq nuirmanq za-awr, mqmaq maqbyav zarzir li-eu maqbaw ni dzoeq-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-aq Sanqpaq mae laer aermawf-eu mae arlawq. Khoertav maqngeur, Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-eu ghaq Yeqsur mae laer aer gar, Yeqsur laer aernar, kakhof-eu ghaq aer sher. Bibuq-ir-eu ghaq. Heu nyiq dawqluf yawmuiq mae de. Kakhof-eu aernar, arpoeq bif-awr nae zeurkhof gar aer-a. Nar bibuq-ir-eu nar, lawrgawv-anr busaef-ir laer ghae gar nae gheudov-awr nae bibuq-ir-eu gar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heu nyiq jeq luf aqdui-anr janrnaeq laf mae. Aqmeq. Aqdui shiqbuir lanma-anr bu bu-ir gar nae, shiqbuir lanma-anr nae bibuq-ir naeqlaf. Aqmeq. Nar naef saqdaq nae nyaef khoeq taq-awr sheuq khoeq taq-awr jawrgar nae, aqyawf arpoeq bif-awr nae, aqyawf-euq shiq bif-awr nae, aqdui-anr zeurkhof naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu geur mae. Nar Yeqsur laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali laer aer sher. Kali teu-aq aqyawf arjeuq arca maqngeur-a de. Yeqsur Kali guq laer tov maqngeur-a. Kali laer aernar, tsirtsaq tsov-eu ghaq aer sher. Lo armyav lar jawr khawf tsir maqdawv nar maqir nya maqnga laq. Tsawrhaq mirtsaq khoertav teumyavni jawrgar nae, artanr armyaer arkhaq arjuir ardui ardui ghaq-anr nae jawrgar nae, tsawrhaqzaq mirtsaq-anr nae sheuq-awr mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv lef nya-eu tsir dawvtaq-euq ghaq, ghawqmya ghaq jawr-a laq? Ghawqmya ghaq maqjawr-a. Tiq ghaq jawr-eu taef-a. Aqyawf tsawrmyanr aqjeq laer-a? Aqjeq laer? Haer heumyav ghaq taf maqsiq nya deuq. Tsawrhaqzaq mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr keuvni sheuqdav lef nyani tsir dawvtaq-eu ghaq aqjeq laer kur-a laer? Aqjeq laer? Aqjeq laer? Nawr Yeqsur-anr gaq ma laq? Haleluya! De, tiq ghaq jawr taef-a. Teumirnae aqyawf-anr uqduq tanq-eu geur mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yeqsur laer bibuq-ir-eu Miqyaer laer. Teumirnae aqyawf-aq, Yeqsur Kali Meqsirya aernar, irtsaq tsov ghaq laer aermawf mae arlawq. Nar aqyawf Maqli-anr nae daefle-euq mae arlawq. Maqli aernar beugar peuq-eu laer aermawf-a de. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq ghanrcae daefle mawf-a. Nar aqdui Maqli yageuf-a. Maqli aernar beugar peuq-eu laer aer sher. Yawshawr shawr-aer daef, guiqlanq dawqmaeq, Miqyaer yawshaef khanqsaer paw-aer dovlar paq-aer daef gar Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae de. Teumirnae hae aqcawq Yeqsur-anr hageuf nyani aqdui jir Maqli Yeqsur baw-euq lof-aer aqdui jir Yeqsur garkawv aqdui khaqmae nae yadzawr-a. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir nae yadaef maeq yadaef mawr naeq-a. Awr, teughaq Miqyaer-euq zaq tov nga, Yeqsur zaq tov lar laq laer. Aergar Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqdui-euq gharduq zaqnanq tiq ghaq daefle-awr, aqdui-euq anr zaqyo tiq ghaq bifnaeq laf-euq mae. Teugar naqma. Yeqsur-aq, daefle ngae zaqnanq lof-aer daefle-aq. Aerkhawf aqdir nar aqyawf-aq zaqyo-a. Zaqnanq nar huiq taef. Aerkhawf zaqyo nar tsawrkhav aqda lof-aer Miqyaer pyeuf-a laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Zaqnanq tsawrhaq lof-aer zaqnanq pyeufle-aq. Aerkhawf aqdir aernar Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-a, Miqyaer pyeuf-a arlawq. Teumirnae tsawrhaq-euq zaqyo taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-a. Haeqgar uvlanr-eu laer gar nae tiqkawv lof gui-eu ma tiq nyiq smr. Uvlanr-eu dzoeqdzaq aqyawf-euq bafpu-euq khoertav jav-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, zanqler paq-aer ghae-eu maeqbawq bif-eu Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir Aqda hawr-eu nuisar-euq Sanqpaq mae. Haleluya! Aqyawf tsawrmyanr Yeqsur Kali laer taef-aer maqngeur-eu, haegar aqyawf aqjeq jeq mrlar laer, yawma ma-aer yawhuiq huiq-aer oeq jeq aertaq de. Tiq, aqyawf-aq zanqler paq-aer muiq-eu maeqbawq bifnaeq laf-eu. Nyiq, Baoq huiq-eu Miqyaer. Smr, mqmaq maqbyav zarzir Aqda. Yeqsur-anr Aqda laer kur-eu khawf maqlaeq nga ma-aer arlawq. Maqlaeq-a, tiqpov lawr. Lar mirkhanq-anr oe-euq tsawrhaq deuq laer uiqler taq-eu jawrgar guiqlanq bishar le. Nar, lar mirkhanq-anr nae oe-euq Kalizaq geuflar yawshuif beu arlawq. Nar guiqlanq shar ngae, Aqda Sanqpaq Yeqsur laer shar le. Nar, gar jawr-eu deuq taq mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-aq laer uir nya le. Khoer lar paw nae oe-eu khoer, Kalizaq khoer guiqlanq shar gar nar, ngar narhaq le. Uqshoe nawmaf khoerjeq guiqlanq shar ngae aqjeq-eu uirle nar, khoerjeq cawq maqshar lof-aer shar, khoerjeq Yeqsur-anr Aqda Yeqsur laer kur mirnae uir ma lawr. Nar ngar, haeq heudeuv pan nae aernaeq le. Yaerbof lafkhoer khawf, Yeqsur khawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda laer kur gar tov uir tsaq nga laq aernar, irsanqni tsawqguv-ir-aq. Ngar jir teunav nar maqaer naeq-aer khawf myavnuiv law nar ganq tsawv lof-aer jov haw naeq ma. Aqdawr maquir ghaq laer lawr. Nar teumirnae, arciv aqghof shawler-eu jeq mae. Teumirnae, aqde Aqda Miqyaer-anr khawf yakur mae. Aerkhawf, aqdui Aqda-aq zirbaw nae aqdui maeqhu nae shir. Aerkhawf, zaqdeuq shir-eu maeqhu shir-eu jir baw mae arlawq. Aerkhawf, yawqjawr navluf-aer Aqda aqdui naeq-aer maqjawr naeqlaf. Aerkhawf, Aqda Yeqsur-aq, aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr naeqlaf nya mae. Aqmeq. Haleluya. Teumirnae Aqda laer aernar, cawba ghaq, hawpir ghaq, sheuqghae naeqlaf ghaq laer aermawf-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Aqda da naeqlaf nya mae. Aqmeq. Teumirnae mircoeq nmr le laer nuinyir taqnyir Sanqpaq Yeqsur Aqda da naeqlaf mae. Nar oeq jeq tiqjeq-aq, nuisar-eu Sanqpaq Miqyaer de, aqyawf aqdui naeq-aer jawr nar, aqdui nuima maqsar-aer maqghae. Aqmeq. De teumirnae, hae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq pyeufle-eu gar nae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv ler tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Oeq jeq tiqjeq ir ma, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-euq gar nae aqjeq ghaq tiqkawv lof geuf ma tiq nyiq smr, Miqyaer-aq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าทรงใช้คนบาปให้ทำงานใหญ่ Hae, uqshoe tsuif gui gar nae lawr. Aqyawf ghaq yawf iqbax de, Aqbyaqhaq yawmuiq-a laer noeq-eu khoer yawmuiq mae. Aerkhawf tiqdzer dzaq nar Aqbyaqhaq jir jaqmyawf-aq, maqnyir sheuq-a. Arlawq jaqmyawf, aqyawf miqzaq khoer aqyawf dmrma le laer, aqcawq nae bi sheuqgeuf-eu law mae, nyiq pov byanni de. Teumirnae Aqbyaqhaq jir maqshawr jir nga arlawq. Nawr jaqmyawf myawf haw-eu nar, nawr iqbax sharpyaeq nar Miqyaer zmq mae, Aqbyaqhaq-anr iqbax sharpyaeq-aer nae Miqyaer nae bi zmq-eu lof-aer. Aqmeq. Nar, Yaqkov lawr, Yaqkov laer nar mardzaeq maershuir laer aermawf-aq, lawqshuir nga lawqshuir, maershuir shuir-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu mirnae, aerlawr khawfni, aqjeq jeq shuir-a laer maqpar ma, aqyawf ardov, aryaq khawf shuir geuf-a jeq, jaqmyawf mya-anr Yaqkov jeq aerkhawf, noeqpov noeqpar mr-anr nae Miqyaer nae bi zmq-a. Nawr maershuir shuir haw khawf maqngeur nar, nawr siqnya tiq ghaq na, saqlaq khoerghaq maershuir shuir-a ler aernar, bi noeqpov bi noeqpar lawr laer guiqlanq ya sharnaeq nga. Aqmeq. Muiqlar parlar nar Miqyaer par zmq taef-a. Nar, Yurdav heughaq mar ngar dzaeq yawflaf ni ghae-a. Gar aqduimaf taef-aer ma de, aqcawq-anr maqbi gaq-ir khmq-a, gaq-ir nar dir-eu yawflaf ni ghae nya. Aqjeq nga aernar, aqyawf-aq, ชอบเที่ยวซ่องสุมเพณี-aq, arlawq, khoerjeq nar aer ma, arsaq saqlar ngae, aerkhawf, noeqpov noeqpar mr-anr nae Miqyaer bi zmq ma. Teumirnae aqdui siqnya-eu tsawrhaq arnavni yawf lawr khawf, noeqpov noeqpar mr nar Miqyaer zmq mae. Aqmeq. Nar khoertaef-aer maqngeur-eu, Daqbir jir yawdoer-a de, yawmuiq mae. Aerkhawf yawdoer-anr-a, aqjox doer nga aernar, aqjeq-a, khaqdzerzaq diqsaef-awr aqcawq miqzaq sheuqgeuf-aq, arnav doer nya arlawq, aqcawq miqzaq sheuqkaq-awr aqcawq-anr diqsaef-aq. Nar, Daqbir taef-aer maqngeur-eu, Sawrlavmoq, or mahuiq maqnyir, or miqzaq ghawqmya yar ghaq jawr-aq, aqcawq tsawrhaq nar tanqpanq maqmawr khawr khof uqduq tanq-ir-aq, nar aqyawf-euq zaqyo Leqhawrbamq aer sher. Leqhawrbamq heughaq baqdanae mirkhanq tiq khanq nyiq paf paf-ir-aq, aqyawf nuima huiq-awr janrghae-eu mirnae lawr. Nar yawqghaq yawq haeqgar Maqnarseq heughaq mar ngar dzaeq, aqyawf-euq zaq tanqpanq maqmawr kanr lawrnaeq nga. De maqmuiq-a tsawrhaq, maqmuiq-eu ghawqmya jeq nga. Aerkhawf gar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Haleluya! Haeq heugar nae aermawf-eu-aq, nawq-euq mawrdo khawf ngeur, nawq-euq aqyuif aqnyir aqma aqda khawf ngeur, maqmuiq-eu jeq maqshawr-eu jeq jav yaf law hawr-awr khawf, Miqyaer-anr sharpov-awr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer zmq mawf-awr Miqyaer zmq nya mae. Aqmeq. Nawq-eu daefzir arnav yawf arnav doer law hawr hawq ngae, haeqgar heudeuq-anr hawsher. Maqaer jir-aq de heu yawjeq majeq aer taef de. Heugar Miqyaer zmq-eu Miqyaer zmq-eu laer aer heudeuq khawfni maqshawr jir nga, maqmuiq jir nya. Teumirnae aqdui maqshawr jir maqmuiq jir khawf noeqpov noeqpar mr-awr nae Miqyaer bizmq nar Miqyaer zmq mawf mae. Aqmeq. Teumirnae gar dzawgeuf jeq tiqkawv lof tiqpaw par ma jeq nga laer, Miqyaer-aq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. Nar nymq-mr dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr mr ma de. Arsaq saq-eu jeq aqjeq nga aernar, tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-aq zaqmiq aqbur-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าทรงใช้ผู้หญิงให้ทำงานใหญ่ด้วย Uqshoe aer ma nga. Aqkaqzaq lof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq khawf yawqjawr yawq-aq, tsuif gui gar zaqmiq aqbur tsawrmyanr maqanr lawr. Aerkhawf uqshoe aqduimaf gui gar aqbur-euq tsawrmyanr oeq ghaq ngaq ghaq anr-a de. Yawjeq majeq taqmaq heughaq, taqmaq heughaq, arnav yawf aqbur pyeuf-eu taef-aer maqngeur, arnav yawf nga aernar, aqyawf-euq zanrshar aqda or nae zaq jawrle-a lawr. Teumirnae, aerkhawf arsaq saqlar ngae Miqyaer nae bizmq-awr nae, Miqyaer-aq aqyawf-anr poeq-eu zaqmiq laer sawr naeq-aq Miqyaer nae bizmq-eu mirnae. Aqmeq. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir de, maqshawr jir maqshawr jir lawr hawr khawfni Miqyaer zmq mawf mae. Zaqmiq aqbur deuq-or, heumyav ghaq jawr mir-a. Zaqmiq aqbur deuq-or, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae de. Nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Aqmeq. Nar taqmaq taef-aer maqngeur-eu laqhar. Laqhar heughaq ma-anr dzaeq เป็นหญิงโสเภณี nga. Mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur. Aerkhawf, mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur khawf Miqyaer zmq ngaq le. Arlawq, khoeqshu haw-eu tsawrhaq deuq-anr hageuf-awr Miqyaer janlar-awr nae, Miqyaer-anr aqyawf-anr zmq-a. Dzeurlar ngae aqjox yawf aqjox doer aqjox ghae law khawf argeur-iq, Miqyaer janlar iqbax sharpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer daefpov daefpar nar Miqyaer zmq mawf mae. Nar smr ghaq tiq ghaq smr ghaq nga aernar Lurta. Lurta yawdoer maqanr gar dur-a. Aerkhawf Lurta aqcawq tsawrjeuq ghaq mawrbav ma nga. Mawrbav ma, mawrbav tsawrjeuq teughaq jov la aernar, arnavni jawf-eu maqsiq de, aqcawq-anr taq aernaeq-ir de aqduimaf taef-aer ja sawr ma lawr lawq. Mawrbav aqma teu aqgar nae daefle nga aernar, aerpaq maqsiq-a. Aqjox nga aernar, Lortav aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq nae joe-aer nae daefle-euq tsawrjeuq tsawrca nga. Arnavni tiq-eu tsawrjeuq tsawrca maqsiq, Irsaqleqlav tsawrhaq maqcawq khmq-eu aerlawr khawf, teunav yawf teunav doer zir gar dzanr gar teunav doer lawr khawf, Miqyaer aqyawf-anr tser-a. De ngar aernaeq nya, nawq-eu paeqzaq nawq-eu aqma aqda aqpiq aqbawr maqmuiq maqshawr, aqjeq janr taq, aqjeq khoeq aqjeq saef aqjeq jav zaf laer aerlawr hawrkhawf, nawr Miqyaer nae bizmq nar, daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq nar, Miqyaer zmq nya mae. Aqmeq. Oeq ghaq tiq ghaq nar Baqseqba nga. Baqseqba garkawv khawfni-eu aqduimaf siqnya mae lawr arlawq. Khoerjeq zaqmiq aqbur, khoerjeq aqcawq-eu miqzaq arlawq, Daqbir-eu miqzaq pyeuflar-awr nae, nar aqyawf taef-aer guq maqngeur-a. Aerkhawfni haeq Miqyaer aqdui navni maqjav-eu arlawq, Miqyaer sheuqghae-eu nar Miqyaer zmq nya mae arlawq. Nar Maqliv lawr, Maqliv arlawq Miqyaer nae bizmq mae laer aqduimaf siqnya ma. Teumirnae haeq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer tiqkawv lof aer ma tiqnyiq smr. Miqyaer-aq zaqmiq aqbur-anr khawf zmq-eu mae arlawq. Haeq nymr tiqkawv lof-aer tur naeqlaf sher arlawq. Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq mae aer sher. Arlawq, Miqyaer tsawrhaq pyeufle gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq tiqnyiq smr. Miqyaer-aq sarjax zif-awr kharaer taq-eu lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq garkawv-aq dawqmawq dawq oer maqngeur-a. Aqdir pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq mae. Smr, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq ghaq-aq Yeqsur Kali mae. Yawqghaq yawq maqngeur-a de. Oe, Miqyaer-aq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. Ngaq, Miqyaer-aq zaqmiq aqbur-anr khawf zmq-eu mae. Haleluya, haleluya. Aqda-or, iqnan nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq ngaq ha 2024 khof aerghaq khawvlar ngae, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq pyeufle-eu gar, zirga dzanrga tsuif teu-anr hawngae tiqjawr, or, aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf. Nawr maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq-anr khawf zmq nga. Nawr zaqmiq aqbur-anr khawf zmq nga. Nawr sarjax zif-awr aertaq-eu lof-aer bipyeuf bibyan lar nga. Teumirnae aqda-or, hae iqnan ngaq ha lafsawq khoerjeq heujeq za-euq taef-aer maqngeur. Sanqpaq Yeqsur za-awr nae, Sanqpaq Yeqsur biftsaf ghae-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu lof-aer aqcawq khawf janlar-eu ni-euq tsafgaq dzawrgaq ir-eu maeqnaeq ir-eu nuima anrlarni, jov ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlarni, nawr gar mrle naeqlaf. Nawr-aq daefluf-eu ngaq ha uqduq tanqpaq-aer geur-eu Sanqpaq nga, Miqyaer nga laer, ngaq ha yawqghaq navluf siqduq-awr, yawqghaq navluf awqbyav-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq ma, uqduq tanqnya dzaeqlarni, dawqtsaf dawqdzawr mrnya dzaeqlarni cawba naeqlaf. Haeqgar yamr yashar-eu yawqghaq navluf khawf nawr guiqlanq bi keuvlawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya.